أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагьу Таала, я Аллагь, бу юрюп турагъан мажлисни Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Бу мажлисни бизге барыбызгъа да, мунда эретургъанлагъа, мунда гелгенлерибизге, бар юртдагъылагъа Аллагьу Таала берекетин тийдирсин. Ва бу мажлисни баракатындан Аллагьу Таала оьлгенлерибизге, дюньядан гетгенлерибизге де Аллагьу Таала рагьмат этсин, оланы гюнагьларындан да гечсин, я Аллагь. Амин. Къардашлар, гертиден де, Аллагьу Таала бизин негьакъ яратмагъан, Аллагьу Таала бизин бу дюньягъа чыгъартгъаны негьакъ тюгюл экенни барыбыз да эшитгенбиз ва билебиз. Аллагьу Таала бу дюньягъа бизин чыгъартгъандан къайры да, Аллагьу Таала намуслар салып, бизге аманатлар салып, дюньягъа йиберген бизин инсанланы чыгъартгъан Аллагьу Таала. Шо аманатлардан, намуслардан да лап да бириси Аллагьу Таала аманат этип берген бизге, къардашлар, биз барыбыз да ону гьакъында кёп эшитеген бу беш намаз. Аллагьу Таала бу беш де намаз гьакъындан бизге аманат этип берген ва бу беш намаз къылмакъ булан инсан оьзю де талайлы бола дюньясында да ва ахыратында да. Намаз къылмай къоймакъ булан оьзю де амалсыз, талайсыз бола дюньясында да ва ахыратында да. Немеге, неме тюгюл эсе, китапларда эсгереген кюйде, намаз къылгъан адамны оьзюню де, деп айта, къардашлар, берекети де боладыр деп айта, о кюйюнде ожагъында да берекет болар деп айта, ишинде де берекети болар деп айта, гьар этеген амалына Аллагьу Таала берекет бередир деп айта. О кюйюнде намаз къылмайгъан адамны гьакъында эсгерегенде, о кюйюнде къутсузлукъ бола деп айта дюньясында да ва ахыратында да деп айта. Бу намаз деп айтагъан зат бизге лап да динибизни аслусу болгъан, Аллагьу Таалагъа иманны салгъандан сонг, Аллагьгъа инангъандан сонг, Аллагьны да, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны герти этгенден сонг, экинчи ерде токътай бизге намаз къылмакъ. Беш намаз: эртен намаз, тюш намаз, экинни намаз, ахшам намаз, яссы намаз. Биз барыбыз да билеген. Бу оьзю де, къардашлар, бизин Аллагьу Таала бу дюньягъа чыгъармакъ гьакъындан да Аллагьу Таала Къуранда эсгере: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Аллагь айта: «Мен, – деп айта, – инсанланы да, жинлени де яратмагъанман, – деп айта, – дюньягъа чыгъармагъанман, – деп айта Аллагьу Таала, – бир Аллагьгъа къуллукъ этсин деп тюгюл эсе», – деп айта. Аллагьу Таала инсанланы, жинлени, бизин де барын Аллагьу Таала яратгъан, биз Аллагьгъа къуллукъ этсин деп айтып яратгъан Аллагьу Таала. Дагъы да, къардашлар, бу Аллагьу Таала инсанланы да арасында да бар, гьали айтагъанлар бар, бирлери намаз къылмаса къоюп къоягъанлар бар, о кюй намаз къылмагъа борчму деп айтагъанлар бар. О кюйню деп айта, жинлени арасында да бар деп айта, асси болагъанлар да, Аллагьгъа мутиъ болагъанлар да бар деп айта. Шо кюйню Аллагьу Таала жинлени де, инсанланы да яратгъан бир Аллагьгъа къуллукъ этсин деп айтып. Ва Аллагьу Таала инсанны яратма яратып, просто къоймагъан, къардашлар, аманатлар салгъан, намуслар бар, гьалалны, гьарамны, гьакъыл берген инсангъа, ва шо аманатланы да, шо берген гьакъылдан къайры да, шо лап да Аллагьу Таала берген зат, борч этип, шо беш намаз. Шо беш намаз Аллагьу Таала берген. Ва бу беш де намаз гьакъындан, къардашлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Къыямат гюн болгъанда, – деп айта, – къыямат гюн болгъанда Аллагьу Таала гьар бир адамланы, бары да адам къыямат гюню яратгъанда, бир-бир адамлар болар, – деп айта, – оьзлери, – деп айта, – бетлери, – деп айта, – юлдузлар йимик ярыкъ береген адамлар болар, – деп айта, – бир-бир адамлар». Олагъа, деп айта, Аллагьу Таала о гюню яратгъандан сонг бары халкъны алдында, о адамлар бары халкъдан айрыча билинме де билинип, юлдузлар йимик бетлери ярыкъ берегенде, олагъа гелип малайиклер айтар деп айта: «Я сиз кимлерсиз, не адамларсыз, бу кюйде булай ярыкъ береген бетлери де булангъы?» – деп айтып, булай гелип малайиклер ажайып болгъан гьалда сорар деп айта. Олар айтар деп айта, бу адамлар: «Биз олай адамлар эдик дюньяда яшайгъанда, арив намаз чакъыргъанча, гьали намаз чакъыражакъ деп айтып, намазларда жувунуп, арив бир опуракълар да гийип, онгарылып, шу намаз къыларман деп, намаз гьали къыларбыз деп айтып турагъан адамлар эдик биз дюньяда», – деп айтып, булар жавап берер деп айта. Къыямат гюн болгъанда шулай адамлар болар деп айта, бир-бир адамлар. Дагъы да бир-бир адамлар болар деп айта, къыямат гюн болгъанда деп айта, оьзлер деп айта, шу толгъан ай йимик бетлери ярыкъ берегенлер де болар деп айта. Оьзлер деп айта, булагъа да о гюню малайиклер гелип сорар деп айта, ажайып болгъан гьалда, интерес болгъан гьалда: «Я сиз кимлерсиз?» – деп айтып. Олар айтар деп айта, жавап берип: «Олар, биз дюньяда олай адамлар эдик, – деп айта. – Оьзлер намаз чакъыргъанча алдын Оьзюню бетлери, гьали бугюн нечик де гёресиз, къардашлар, гюн чыкъгъан, шу гюн йимик ярыкъ береген шулай инсанлар болар деп айта къыямат гюн болгъанда. Булагъа да малайиклер сорар деп айта: «Я сиз кимлерсиз?» – деп айта. Булар жавап берер деп айта: «Биз олай адамлар эдик дюньяда, оьзюбюз намаз чакъырагъанда гелме де гелип межитге, олтурма да олтуруп межит ичинде, намазгъа да эшитип ва жамаат намазгъа да гелип, жамаат намаз къылагъанлар эдик», – деп айтып жавап берер деп айта о адамлар. Шону йимик, къардашлар, оьзюбюз биз, албетте, намазгъа безенсек, намаз чакъыргъанча Аллагьгъа гьайын этсек, гьали намаз жувунуп, о гюнге тазалыкъ этип, гьали намазгъа барарман деп айтып, жамаат намазгъа, хас окъда, къардашлар, кёбюсю аз болуп къалагъан бизде юртларда. Шу гюнге савап болар. Тангала къыямат гюн болгъанда, гьали бетлерибиз, къардашлар, гьали шу толгъан ай йимик бирлерибизни бетлерибиз ярыкъ бережек этген амалларыбызгъа гёре. Бирлерибиз юлдузлар йимик бережек. О бир адамланыки болагъан, шо бир адамланыки шо гюн йимик берегенинки бережек бизин бетлерибиз ярыкъ. Ва шулай талайлыкъ да болажакъ бизге тангала къыямат гюн болгъанда. Оьзю, къардашлар, адам жамаат намазгъа бармагъа, къардашлар, намазны эшите туруп борч бола. Эгер де боламыса, гьеч бек уллу узур болуп къалмагъандан сонг, даже Пайхаммар айтгъан гьадиси бар, межитни ягъасындагъы хоншуланы межитни уьюнде намазы ёкъдур деп айтгъан гьадиси бар Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Жамаат намазгъа гелмеге, бармагъа тарыкъ намазны чакъыра ва эшитгенден сонг. Немеге неме тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам заманында барыбыз да эшитгенбиз, асгьабалар, бир асгьаба гелмей къалса жамаат намазгъа, Пайхаммар алайгьиссалам асгьабалар бары да бара болгъан. Я да авруп къалгъандыр, я да бир уллу узру болгъандыр, я да бир кепсизлиги болгъандыр бек, дагъы болмаса жамаат намазы къалмаса эди деп айтып, бары да асгьабалар жамаат намаздан сонг чыкъгъандан сонг бара болгъан деп айта гёрмеге. Шону йимик, къардашлар, гьали бизде жамаат намазгъа гелмей къалгъан адамлар артындан юрюмеге башласакъ, биз бир намаз тюгюл, бир намазгъа гелип болмажакъ, жамаат юрюй туруп гьар адамны уьстюне. Биз барыбыз да герекбиз, бусурманлар да болгъандан сонг, намаз чакъыргъан эшитме де эшитгенден сонг, къаст этме тарыкъбыз барыбыз да жамаатгъа да гелмеге, оьзюбюз де намаз къылмагъа. Дюньягъа Аллагьу Таала бизин чыгъартып къоймагъан дагъы, къардашлар, ашамагъа ашап, юхламагъа юхлап, я да дюньяда ишлеме ишлеп, байлыгъын дюньяны матагьына ябушуп, шу байлыкъ жыйып турсун деп айтып, Аллагьу Таала бизин яратмагъан. Аллагьу Таала бизин яратгъан оьзюн эсгерсин деп айтып. Оьзюн эсгерсин деп айтып. Дагъы да, къардашлар, Къуранда Аллагьу Таала эсгере: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала сыйлы болуп Къуранда эсгере, къардашлар, къыямат гюнге, ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир-бир адамлар гележек деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьу Таала. Олай адамлар деп айта, оьзлер намазларын зая этеген, намазларын къайырмаслыкъ этеген, намазлар бир къылып къылмай къоягъан деп айта, оьзлер де шагьватларына табиъ болагъан, шагьватларына табиъ болуп, нафс айтып, айтгъан зат этип юрюйгенлер гележек деп айта. Олар деп айта, Аллагьу Таала, оланы мен жагьаннамгъа ташлажакъман деп айта. Гъайян деп айта. Шоланы ара, шолар шолай этсе, нафсларына табиъ болуп, гьаваларына да оьзлени, намазда да къайырмаслыкъ этип, намазда да къылмай, намазда да бармай турса, шолар жагьаннамгъа Аллагьу Таала ташлажакъман деп айта. Эгер де шолар тавбалар да этип, Аллагьгъа иман да салып, яхшы амаллар этип тюгюл эсе. Эгер де шо яхшы амаллар да этсе, Аллагь мели этмей тургъан эсе намаз, Аллагь мели оьзю нафс айтгъан табиъ болуп тургъан эсе нафсына, эгер де бугюн тавба да этсе, гьёкюнме де гьёкюнсе, Аллагь янына иман да салып, ары оьтюп, этген бары затларына тавба да этип, яхшы амаллар этсе, шолагъа деп айта Аллагьу Таала, женнетлеге гирежек шолар да, гьеч бир зат зулму болмагъан деп айта шо адамлагъа. Шо кюйде, къардашлар, гьали болгъанча, эгер де жамаат намазгъа яда намазгъа къайырмаслыкъ этип тура эди буса, гьали тавбалар да этип, эме де этип, гьали яхшы кюйде, къардашлар, жамаат намазгъа гелсек, о кюйде, къардашлар, башгъа намазгъа гелмеге къаст этсек, иншааллагь, Аллагьу Таала айтагъандай бизге Къуранда, женнетлер Аллагьу Таала бережек бизге барыбызгъа. Дагъы да, къардашлар, бу Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айтагъан гьадис бар жамаат намаз гьакъында. Бу жамаат намаз деп айтагъан зат, къардашлар, оьзю, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, ким жамаат намазгъа барса деп айта, Аллагьу Таала огъар беш сыйлылыкъ берер деп айта. Беш сыйлылыкъ берер жамаат намазгъа барагъан адамгъа. Оьзюне деп айта, لا يصيبه فقر في الدنيا. О адамгъа деп айта, жамаат намазгъа барагъан адамгъа дюньясында деп айта, пакъырлыкъ болмас деп айта о адамгъа. О адамгъа пакъырлыкъ болмас деп айта дюньясында. Экинчисинде, Действительно, Аллагьу Таала деп айта, о адамгъа берер деп айта, къабур азабын о адам гёрмес деп айта, къабур азабын Аллагьу Таала гётерер деп айта о адамны. О уьчюнчю затлар деп айта, Аллагьу Таала ону китабын къыямат гюн болгъанда берегенде онг якъдан берер деп айта о адам. Дагъы деп айта, дёртюнчю зат деп айта, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъанда сырат кёпюрден оьтегенде гьар бир адам, ону адам оьтер деп айта, яшын яшагъанда йимик чалт оьтежек деп айта шо адам. Дагъы да Аллагьу Таала деп айта, бешинчи ниъмат о адамгъа береген деп айта, жамаат намазгъа баргъан адамгъа, жамаат намаз булан къылгъан адамгъа беш де намазын, о адамгъа Аллагьу Таала бережек деп айта, женнет бережек деп айта, бешинчи зат деп айта береген. Она шу беш де ниъмат Аллагьу Таала бережек, биз жамаат намазгъа гелсек, жамаатда намаз къылсакъ. Ай, Аллагьу Таала пакъырлыкъдан тайдыражакъ, о гюн Аллагьу Таала бизге къабур азап да бермежек, о гюн тангала китабын берип, онг якъдан да бережек, сырат кёпюрден оьтюрежек, лап да сыйлы болгъан Аллагьу Таала барына насип этсин, шо женнетге де Аллагьу Таала гирмеге тавфикъ бережек, Аллагь буюрса, эгер де жамаат намазгъа гелип намаз къылсакъ. Дагъы да, къардашлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, Абу Гьурайратдан эсгерген гьадиси бар. Етти тюрлю адам болажакъ деп айта къыямат гюн болгъанда. Шо къыямат гюнню, къардашлар, барыбыз да билебиз гьалы нечик къыйын экенни. Къыямат гюн болгъанда бары да адамлар нечик терге батып, гьар адам оьзюню гьайында болажакъ. Ата-анасы авлетини гьайында болмас деп айта, бирев-биревню гьайында болмай, шо кюйде къыйынлы гюн болажакъ деп айта къыямат гюн. Гьар адам оьзю амалыны, магъа не болуп къалар экен деп айтып турагъан гюн шо гюн деп айта. Етти тюрлю адамны эсгере, шоланы уьстюнде деп айта, шо терге де батып турагъанда, адамлар шо къыйынлыкъгъа тюшюп турагъанда, шоланы уьстюнде салкъынлыкъ болажакъ деп айта етти тюрлю адам. Олар деп айта, шо етти тюрлю адам бириси, олай адам деп айта, уьстюне салкъынлыгъы болажакъ къыямат гюн болгъанда, бири, шоланы бириси деп айта, шо жамаатгъа намазгъа, ай, бир намаздан сонг намазны къаравуллап турагъан адам болажакъ деп айта, шоланы бириси деп айта. Ай, етти тюрлю адам бириси, муна, намаздан сонг, бир намаздан сонг къачан болур экен экинни намазгъа айтып къаравуллайгъан адам? Яда экинни намаздан чыкъгъандан сонг къачан болур экен ахшам намазгъа айтып бир намазны къаравуллайгъан адам? Муна шолай салкъынлыкъ болажакъ деп, шо къутгъармакълыкъ болажакъ деп айта, шо адамгъа деп айта, шолай, шо намазны, жамаат намазгъа къаравуллап, жамаат намаз къылып тургъан адамгъа деп айта. Къардашлар, биз барыбыз да билебиз, гьали бу сагьат биз барыбыз да, муна, базаргъа барсакъ да, акъча яда буса бир зат алмагъа, бир базаргъа барып къалгъан учун биз бу сагьат бир зат сама базарда бизге берер? Бермей, бир барыбыз да билебиз. Шо кюйде, къардашлар, дюньягъа Аллагьу Таала бизин чыгъартгъан амаллар этмеге. Эгер де биз дюньяда яхшы амаллар этип, гьар намазлагъа гелсек, жамаат намазлар къылып, гьар яхшы амаллар этип, Аллагьны разилигин алып, гьар биз къазансакъ дюньяда кёп яхшы амал этген чакъы, ахыратда, иншааллагь, къардашлар, олар табулажакъ бизге. Ахыратда онда бизге женнет болажакъ, иншааллагь. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, гьар жамаат намазлагъа да гелип, гьар жумалагъа да гелип, Аллагьу Таала разилигин алып, Аллагьу Таала сыйлы болгъан женнетлерине гиреген къуллардан Аллагьу Таала барыбызны да этсин, я Аллагь. Дагъы да, къардашлар, гьали Бокъда-Юртгъа къарагъанда бу сагьат жамаат къылынчагъы да аз. Шу кюйде, къардашлар, бизин бу сагьат жумагъа алсакъ да, жумагъа да, къардашлар, эшитемен бир-бирлерден мен, Къазма ювукъда, Бокъда-Юртгъа. Бокъда-Юртда межитде бир тола, бир толмай деп айтып жумагъа. Булай алып къарагъанда, къардашлар, бизин Бокъда-Юрт уллу юртланы бириси. Жумада Бокъда-Юртда жума шу межит толмай деп айтмагъа, бизин, къардашлар, бары имам тюгюл о, янгыз айып. Савлай бизин бары бусурман, Бокъда-Юртда жамаатны, бизин бары бусурман халкъны айыбы о. Неге тюгюл эсе биз, къардашлар, жума намазны бармагъа борчлугъун авлетлерибизге уьйретмейген саялыгъыбыз, оьзюбюз къайырмаслыкъ этип къоягъан саялыгъыбыз, башгъа гьали яз бола тура, кёбюсю жума намазгъа болгъанда, намаз заманы болгъанда, кёбюсю олар бичемликлер, авлалыкъ деп айтып, башгъа бир ишлер деп айтып, шу дюньягъа ябушмакълыгъыбыз булан жуманы жамаатгъа бармай, агьамият бермей къоюп къоябыз. О саялы, къардашлар, шолардан сакъланма герекбиз. Жума намазны йибермек булан тёлеп болмай. Къалгъан ишлени сонг этип де бола. Башгъа ишлеге жумадан сонг барып да бола. Башгъа амал, любой заман намазны оьзюню заманында къылмагъа къаст этме тарыкъ. О, особенно жума намаз. О саялы, къардашлар, Аллагьу Таала жума гьакъындан да эсгере бизге. Жума намаз деп айта, биз этеген сатыв-алыв болсун, биз этеген башгъа амаллар болсун, барындан да яхшыдыр деп айта, эгер де сиз ону англайгъанлардан ва билегенлерден бусагъыз деп айтып, Къуранда Аллагьу Таала эсгере. Эгер де гертиден дюр де дюр шолай, шо жуманы биз англасакъ ва билсек. Аллагьу Таала насип этсин, шо жуманы да англап, жума намазны да сыйлылыкъларын да ва жамаат намаз сыйлылыкъларын да англап, гьар жумагъа барыбызны да этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бу болуп турагъан мажлисни Аллагьу Таала къабул этсин. Мунда кёп имамлар бар, Аллагь буюрса, булар къалгъан аныкъ да насигьатлар этер. Аллагьу Таала къабул болгъан мажлислерден болма Аллагь насип этсин.